Туристон клуб «Алания» 23 азы размӕ ӕрбагом кодта хӕхтӕм ӕнувыд адӕмы. Абоны бонмӕ йӕ архайджыты нымӕц сси сӕдӕйӕ фылдӕр. Цалдӕр азмӕ активисттӕ сарӕзтой 1000 экологон ӕмӕ спортивон акцийӕ фылдӕр. Ууыл ӕнцаймӕ нӕ хъавынц бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыдзеты Нино арӕх ӕрымысы йӕ балц мады хохмӕ, афтӕ зын уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Уӕвгӕ хохы бӕрзӕндӕй куы рафӕлгӕсыд, уӕд йӕ фӕлладӕй иу мисхал дӕр нал аззад. Ӕрдзы фидауц чызджы дисы бафтыдта, уый уыд ӕртӕ азы размӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ балцвӕдтӕ сарӕх сты. Большое количество новых знакомых. Это интересно. Новые люди, они абсолютно разные. С ними интересно, узнаешь их и в то же время узнаешь новые места. Поэтому это весело. Я безумно люблю Карагомскую ледник, дорогу на Карагомский ледник, потому что я считаю, она самая живописная. Наши Медограбинские водопады. Летом красиво, зимой просто эти величественные замерзшие водопады, вид потрясающий. Конечно, и туристы реагируют, они прям влюбляются в наш край. Это большой плюс. Мы больше предрасположены для туризма, я считаю. Может, это немножко эгоистично, чем другие лишь республики, но да, это так. Туристон клуб «Алания» у нӕ республикӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм донорты азы размӕ иу хъуыдыйыл хӕст адӕмы ӕрбангом кодта хӕхтӕм уарзондзинад. Клубы архайджыты нымӕц цалдӕр азмӕ сӕдӕйы сӕрты ахызт. За эти 23 года мы провели несколько тысяч мероприятий. То есть это экологические акции. Мы познакомили сотни, если не тысячи людей с горами. Мы с 2000 года организовываем курсы, курсы инструкторов. Мы ежегодно проводим кубок, который возобновили в 2017 году. Это все способствует сплочению, это все способствует, ну, нормализации вообще отношений в обществе. Клубы активисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сӕйраг нысан у ӕнӕниз цардуагмӕ тырнындзинад парахат кӕнын. Уымӕн та ӕвдадзы хос сты нӕ хӕхтӕ. Хохы фахсыл уӕвгӕйӕ адӕймаг йӕхи ӕндӕр хуызы фенкъары, йӕ цардыуагмӕ ӕркӕсы ӕндӕр цӕстӕй. Из опыта своей жизни я вынес глубокое убеждение, что вот такой прекрасный ландшафт гор, он имеет глубокое такое воспитательное влияние, с которым трудно, наверное, даже посоперничать влиянию педагога. День, проведенный молодым человеком в горах, иногда так положительно влияет на его вот духовное развитие, когда он уходит вот от этой городской суеты и может просто в тишине побыть с горами, наедине с собой, он многое переосмысливает. И поэтому для нас вот эта задача, популяризация наших величественных и прекрасных гор, является, ну, основной. И мне кажется, мы достаточно успешно с ней справляемся, потому что, ну, десятки тысяч людей мы привлекаем к горам. Къорд азы дӕргъы боныхъӕдмӕ нӕкӕсгӕ клубы архайджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц иумӕ. Йӕхимӕ сӕ ӕлвасы Ирыстоны ӕрдз. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ 23 азы ацы змӕлдӕн у нырмайы райдиан. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕртты.